explosé aux confins, guéri aux confins par la répétition. du désir. Le Makayagondo, roi du Kayamada, s'en allait guertillonner les latus du Cicador, mordusant le Chimagargon des Gélipores. Dans l'interstice du rêve, Le Vigandor regarda longtemps par l'entrebâillement de la porte, et il ne put rien distinguer à l'horizon. Ni arbre, ni clôture, ni les silhouettes trompeuses des animaux errants, ni les ombres furtives des chrétiens vivants en fuite. la ville ensevelie n'était plus qu'une immense massacre, d'où s'élevait un mélange de brouillard et de fumée. Les rues avaient complètement sombré sous une avalanche de boulivelles et de macradas fantasmagoriques. Une certaine perception du réel. Le célèbre et tout-puissant mafioso Chapoton Valdor recevait des cargaisons de cocaïne venant de Medellín dans des hélicoptères géants qui atterrissaient la nuit au milieu d'un immense champ de canne. De la consomption, tout ce que nous avions toujours voulu savoir. Est-il en peur de goût? Et la révolution, le sel d'une métaphore, me pénètre jusqu'aux os et fait bouger mon âme aux stances du silence, en un dédale de portes et de fenêtres ouvertes, rompant les ligatures, dissolvant les impasses dans la sève des éclairs. Qui pourrait être le candidat? Corbe de taureau! Au four et au moulin! Présidentite! La maladie mascarognarde, la plus fréquente et la plus contagieuse. Toute la classe politique est atteinte de ce mal incurable. Le goût excessif du pouvoir despotique, aggravé par le sida de la démence. L'exil! Toujours cible! Encore la répression demain! Terre douce et dure, l'homme en question, Course, les corps exténués de cratères, bleuté d'échymoses des îles, aveugles, massacrés, tempêtes échevelées, la cible et la vitesse jusqu'au rivage de l'œil. Tourbillon de clarté qu'il nous faudrait revivre dans l'humus de l'aurore. Tant l'orage a dilué la blancheur de l'oubli, l'arborescence du duel entre l'eau et le feu. Les vitraux de nos rêves envlimés de crevasses, le pont du hasard, dans la nuit des fossés. nous écoutons l'espace criblé de décibels. Un orchestre vire et vacille dans le silence d'une sémantique obscure, vers la soif des étoiles, où nos brûlures s'aiguisent au bleu poignard de l'aube. Miluna n'eût jarré les oriselles sans écouter les arbicones qui dispersaient de jovelles harmonieuses sur le sable de l'engloutissement. Finalement, elle se perdit parmi les corinthes de la mer occluneuse. L'amour en miettes, Pour en vivre seul, parmi d'autres.
chaillant de rigounelle, sur l'île saoulée de cocaïne. Comment brandir une arme dans cet espace mouvant de bras coupés malouques et de corps suspendus? Mère de nos échecs, amour sans attache, vicissitude du temps, frisson de vague, la vengeance, résistance femme seule, oh, interstice de douleur, la faille s'élargissait, et la plaie grandissait en un lieu de tangence et de fuite maladroite. Exploit, explorer, exploiter, exploiter, exploita, exploitation, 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 exploitation. Avoir prononcé l'impitoyable verdict, l'épouvantable sentence, la terrible condamnation, les grands inquisiteurs des arts et des lettres, omnipotents seigneurs des tempêtes éternelles, les brasseurs de vertige se retirèrent calmement. Le président de la commission nationale zozobiste antisubversive, le grand juge, le suprême bourreau, établi comme vérité, la régence, l'illusion de soi, la bourse, l'impératif, l'accusatif, la conservation protectrice, une idée de civilisation bâtie sur la prise de pouvoir de la nature, de la vie, de l'humain et du cosmos. Un crime d'un tremblement de terre, une nouvelle race d'insectes sortie du sol, qui produit du feu et qui peu à peu attire l'intelligence. Une élite flibustière au carnaval de la Rome. Les insectes de feu comme une menace au quart de tour, dictature censure, dictature vampire, et mon amour tressaille au cinéma de la terreur. Surgissement d'un peuple des courses trompées dans la nuit des fantômes. Une fin de règne scandaleuse. La démesure du sang sur une terre de paradoxes et de contrastes. La vérole véroleuse en accord de Zangla. Du délit des mots durs au délice de nos lèvres se partage le silence, la suave mutilation, la meurtrissure musquée, un fleuve de fleurs et couleurs où filent des reptiles fous. L'ordre des sorciers assiège la ville à l'approche de la nuit, avec des cargaisons de pièges vaselinés de miel bleu. Si la rétrospection est un signe d'agonie, notre civilisation vit ses dernières heures. Ce sont les voix amipistes et protoïstes qui ont écrit et pas les massacres. Je me ferai une tragédie si cela continue comme ça. On ne joue plus. Fini les histoires. Terminez les fables. Dommage. C'était si beau, si bien, des histoires, des fables. Le règne capitaloscope, octotentaculaire, surveille l'asservissement répétitif à taux variable. Sous cette masse dégueulasse. L'humain est martelé, Brûlé. son essence évaporée.